Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore welcome janang. 132 kV transmission line jiyan power grid-e banar Arunachalot, Namsai to Miao. Ei se project-ko bisoy loinei mui ecche tomare latest je development age, siyan hobatte mui toma mujunge ecche ecchong. Ta tumi bekkune hobor po, ei 132 kV line power grid project-ko 108 Changma aro Hajong families Diyun Circle-ot aro Dharmapurot affected oyon. Tarar jagat je gaj baj aro properties, pillar-un sigun install gotte siye. Hintu power grid-e ok ba Arunachal sorkare tarare hono tenga poije ba compensation tarare hotipuron no der. Ei siye tara Chakma Development Foundation-o sidu approach oyonni. Jiyano pore Chakma Development Foundation-e National Human Rights Commission-ot ekkan complaint file gocche. Ei se complaint-an ejo pending age. Ei siyanor 16 tarik August 2023-ot, mane gelle saptat NHRC-e Chief Secretary Arunachal sorkarore ekkan order issue gocche. Ta je ei case-anot ta previously je report makke siyan ta submit no gore hinei, hono reminder issue gurinei tare ser sapta moddhe, mane 23 tarik September-o moddhe report-tan submit guribar hoye, nole ta ugure te kara action lobo. Tare summon guri pare Delhi-t, NHRC office-ot. Ami previous report-tanot already tomare janiye, gelle baror electricity department-e ekkan report submit gocche, jiyot hoyede je affected families agon 108 jon Changma, aro bagi onno onno tribes-ottuno agon. Harore compensation de no obo, tarar je nuksan suffer gocchon. Haronan dede olode jini tara boi agon sini jaro jaga. Te ei se report-tan NHRC-e CDFI-re padiye comments-otte. CDFI ta comments-ot siyen hoyede jiyen je electricity department-e ba power grid-e je report-tan submit gocche, siyen olode false. Se jagani hono reserve forest noi. Sorkare tarare se jagani legally bojiyegoi. Jiyen Deputy Commissioner Changlang-eyo mane confirm gocche. Ta ekkan sidit, ta sidiyanot te hoyede Changma Hajongun je jaganit boi agon, sini olode legally settled area. Te siyene iyen mean gore Changma Hajongun jigun affected oyon, tara hono jaro jagat boi no agon, sini hono forest area noi ba reserve area noi. Ei siyen CDFI NHRC-re comments-ot sini hoye. Te se loge aro hoyekkani je census report-ot aro je election commission, State Election Commission-o record-ot je available information age sini di. Te aro ekkan CDFI dori tullede, report-tanot je nahi hoye se power grid-or engineer bo, sibe olode competent authority noi. Hitte competent authority olode DC bo, Deputy Commissioner Changlang-e. Ei siyeno basis-e National Human Rights Commission-e ei 16 tarik August-o order-anot Chief Secretary-re reminder-an issue gocche. Te ikkunu 23 tarige bidire Chief Secretary-e report-tan de no de, te no dile do obviously National Human Rights Commission-e already sidiyanot lekke, siyen sidiyan tumi sei pariba, siyot 23 tarik September 2023-o bidire jobab makke. Chief Secretary-e jobab de no de, siyen ami ama viewers-unore Chakma Reporter-ot hono update pele siyen janei dibongi. Te ei case-an power grid-or je 108 Changma Hajong family-e tenga no padon, compensation no padon, je commission-ot ikkunu case-an pending age, iyen oi mane ei case-ane decide guribo tara tenga pebak no pebak, hintu jiyen ekkan aja gora jar ba NHRC-e iyen strictly follow up gorer state government-toi. Te aro je record-o basis-e jini CDFI submit gocche sini basis-e lagette mane iyen Changma-uno favour-e pare. Changma-une jodi, Changma Hajong-une jodi compensation panne oi, te siyen ekkan aro Changma-unor je movement soli ejer, siyot ekkan bahut dangor ekkan doromoro guri ekkan step obo, jiyot sorkare every time jiguno iyette suk subide dibar no sai, te iyot jodi NHRC through-ni jodi CDFI complaint-ano basis-e jodi compensation 108 je Changma Hajong families, affected families agon, tara jodi panne oi, iyen mane ekkan bahut Changma, Arunachalo Changma Hajongunotte gom obo. Eddur hoine ecche mo ei report-tan iyot sej gurim, bekkunore aro polla juju aro patturu suru.